Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit tusarniaassutigineqarnerat coronap tuniluutsinnaveersaarnerani killilersuutit qasukkaaminissaannut kinguartinneqassasoq Inuit Ataqatigiinniit Naalakkersuisunut maanna piumasaqaatigaat. Isumaqarpugut Inuit Ataqatigiit Kommune Kujallermi piffissaanngitsoq massakkut, suut tamarmik killilersugaaffiisa nalaani. Taavalu angallannerup imaannaanngeriataartarnerani ukiukkut aamma Kujataani. Qulequtarisatsinnut atatillugu aatsitassanut naalakkersuisoq maani aamma pulaartigissavarput. Sapaatip akunnerani uani kingullermik Qanorooqtitsinitsinnut isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Kinami corona pissutigalugu killilersuinerujussuit nunatsinnit aalisakkanik qalerualinnillu tunisaqarnermut unitsitsipput. Ajornartorsiutaangaatsiartoq aalisarnermik suliaqartut annersaat nioqqutissanik millionilikkaannik nalilinnik uninngaannalersitseqqasut Royal Greenland aamma Polar Seafood oqarput. 据商务部近期调查显示， Kina aalisakkanik nioqquteqartunik tunisinissamut killilersuinernik malitassanik ingerlaavartumik sukaterivoq. Tamakku tamarmik covid-19-ip nunarsuaq tamakkerlugu tunillaassuunnerata kinguneraa. Tamanna pissutigalugu aalisakkanik nioqqutissanik pingasunik kisitsisitalinnik millioninik nalilinnik nunatsinni Danmarkimi Europamilu qerititsivinni uninngasoqartoq Polar Seafoodimi siulersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Kina er et utroligt vigtigt marked, Fjernøsten i det hele. Kina tunisisarfittut pingaaruteqarluinnarpoq. Kangiatalu ungalliup Europa raajanik qalerualinnik qaleralinnillu tunitsivittut annerpaatut qaangerujussuarnikuuaa. Taamaammat nioqquteqarfittut ammaannarnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Nioqqutigullu taakkununnga tuninissaat uatsinnut pingaarluinnarput. Maanna pissutsit ajornartorsiutaangaatsiarput. Aamma Royal Greenlandip Kinamut tunisinnerup ilungersunartorsiorfiunera malugisinnaavaa. Pisorlu ilungersunartorsiorfittut taassallugu nioqqutissiorfiup tuniniaanermut pisortaata oqaatigaa. Jeg har været her i Royal Greenland i 10 år. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Assingusumik nalaataqarnikuunngisaannarpunga, tassani pisut ilungersunartutut eqqarsaatigaakka. Aaqqiivigineqanngippat nunatsinni tunitsiviit aalisakkanik ikinnerujussuarnik piffissap ingerlanerani tigusisalertariaqarsinnaassapput, tamannalu nunatsinni inuiaqatigiinnut kinguneqarsinnaassalluni. Samfundsmæssige konsekvenser, som det kan have i Grønland. Tunitsivinnut tunisinerit maannakkut ikinnerulertinneqarnavianngitsut taamaattoqalersinnaanerali aarlerinarsinnaasoq Bruno Olsenip erseqqissaatigaa. Royal Greenlandip qalerallit tunisartagaasa 80 procentii missaanniittut Kinamut tunineqartarput. Maannali ukiuunera aasallu tungaanut killilimmik aalisartoqarnera pissutigalugit ajornartorsiutaasut maanna annertunerpaaffimmiinngillat. Hvis ikke at markederne er normaliseret. Niuerfiilli aasamut nalinginnaaneruleqqinngippata aamma qaleralinnut tunngatillugu ajornartorsiuteqangaatsialissaagut. Kinami oqartussat covid-19 inuussutissatigut tunillaassuussinnaasoraat, taamaammat nioqqutissat nunamut eqqunneqartut tamarmik misissorneqartarput. Oqartussallu taama periuseqarneq assersuutigalugu Norgemit aalisakkani coronavirusimik aasap ingerlanerani nassaarnerata kingorna aalajangiussimajartorpaat. Aalisakkanullu Kinamut eqqussisoqarniarnermi allaffissornikkut piumasaqaatit sukannersorujussuanngornikuupput. For eksempel på hellefisk, hvor vi jo har 2.000 leverandører. Maannakkut assersuutigalugu qaleralinnik pisiortorfigisatsinnit 2000-iusunit aalisakkat sorliit pisiortorfimmit, tassa umiatsiaararsortunit ataasiakkaanit, kimit pisarineqarsimanersut eqqoqqissaartumik nalunaarsussavagut. Taamaaliortoqarsinnaanngilluinnarporlu, aalisakkammi tunisassiorfinnut tunineqaraangamik ataatsimuulersinneqartarput. Fisken bliver blandet sammen, når det bliver indhentet. Kinamut tunisaqarnissamut killilersuinerit sukannersut nunarsuarmut tamarmut atuupput. Aalisakkerivissuillu taakkua marluk Polar Seafood aamma Royal Greenland coronavirusimut akiuussusersuisoqarnerani nunarsuarmi pissutsit ilungersunartut qasukkaamiartulernissaat neriuutigaat. Narsap eqqaani Kuannersuarni aatsitassarsiornissaq pillugu Naalakkersuisut Kujataani innuttaasunut februarimi tusarniaalerput. Coronap tuniluutsinnaveersaarnissaa peqqutigalugu inuit taamaallaat hunnorujut illup iluani katersuussinnaapput. Kuannersuarnullu tunngatillugu tusarniaaneq innuttaasunut pingaaruteqarluinnartuunerarlugu tusarniaanissaq coronamut killilersuinerit qasukkarneqarnissaasa tungaanut kinguartinneqartariaqartoq Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat maanna inassuteqaatigaat. Narsami innuttaasut 1300 missaanniipput Qaqortumilu 3000-iullutik. Coronap nalaani illup iluani inuit amerlanerpaamik 100-uunnaasinnaaneranni Naalakkersuisut tusarniaatitsiniarnerat naapertuilluanngitsuliornerusoq Karla Egede Bisgaard isumaqarpoq. Taanna piviusorsiunngitsutut uanga nalileqqavara. Peqqutigalugu 100-unaat isersimasinnaatillit tamatta periarfissinneqarnavianngilaq oqarusuttut, oqaaseqarusuttut, akersuisimagit imaluunniit tapersersuisimagit, periarfissaqanngilagut tamatta oqariartuuteqarnissat. Kommune Kujallermili kommunalbestyrelsimi ilaasortat allat aamma tusarniaanerup kinguartinneqarnissaa kissaatigaat. Isumaqarpugut Inuit Ataqatigiit Kommune Kujallermi piffissaanngitsoq massakkut, suut tamarmik killilersugaaffiisa nalaani. Taavalu angallannerup imaannaanngeriataartarnerani ukiukkut, aamma Kujataani. Karla Egede Bisgaard Kuannersuarni aatsitassarsiornissaq tapersernagu ippassaq nalunaarutigaa. Narsami februarimi tusarniaasoqalerpat katersortarfiup silataani innuttaasut katersuunissaat ilimagilluinnarpaa. 100-uunarneq aap killeqartut inuit tamatta nalunngilarput. Kisianni taava taanna aporfiginagu immaqa katersortarfiit silataani allaat, ineqassooq taanna aalajangiisimaniarneqaannassap. Qaqortumilu tusarniaaneq Hotel Qaqortumi ingerlanneqartussaavoq. Tamannalu Inuit Ataqatigiinneersup paasiuminaatippaa. Inuit atorneqartussat hotelimi, inuit 50 sinningaarsinnaagunanngilaat. Ataasiaannarlutillu Qaqortumi paasitsiniaasussaapput. Nunatsinni aatsitassarsiorfissaq oqallisaanerpaaq Narsarsuarmi, Qassiarsummi, Igalikumi, Narsami Qaqortumilu tusarniaassutigineqassaaq. Tusarniaaneq illoqarfinni tamani aaqqissorneqannginnera uggorineqarpoq. Nanortalik, Nanortalimminnilu nunaqarfittaa ilanngunneqarsimanngimmat taanna inissaminiinngilaq. Savaatillillu amerlanerpaat tusaaneqassappata savaatillit avinngarusimasuniittut aamma angalaniarnerat maanna ajornakusoorluinnarpoq. Angalariaannaanngillat, savaatit qimaannarsinnaanngilaat ullormut marloriarlutik nerisittussaagamikkit. Taamaattumik savaatilinnik isumaqartukuluugami, fabrik Narsamiikkami, savaatillit amerlanerpaat peqataatinneqarnissaannik pinngitsoornani anguniartariaqarpoq. Kuannersuarnut tunngatillugu tusarniaanerit kinguartinneqartariaqarsorineqarput. Kissaatiginaqaaq piffissami aalajangigaanngitsumik kinguartinneqarneq. Aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen tamassa. Qujan. Coronap tuniluutsinnaveersaarnissaanut killilersuinerup nalaani Kuannersuarni aatsitassarsiornissaq pillugu tusarniaanissap kinguartinneqarnissaa piumasarineqartoq tusaaqqammerparput. Kinguartinneqassava? Naamik, tusarniaaneq kinguartinneqarnavianngilaq. Pisussaaffeqarpugut Naalakkersuisuni inatsisit malissallugu. Tassanilu amerlasoorujussuarmik tusarniaatitsisussaatitaavugut. Corona eqqarsaatigalugu nakorsaaneqarfik qanimut aamma tassani suleqatigineqarpoq oqartussallu allat. Tassani nalilerneqarpoq tusarniaatitsineq ingerlanneqarsinnaasoq. Sooruna corona pillugu soorlu killilersuisoqaleruttornerani avataaniillu tikittoqarnissaanut tassa matoqqasoqarnerani inuillu katersuussinnaanerani killilersuisoqarnerani tusarniaanissaq isumassarsiatsialaasoq? Uagut Naalakkersuisuninngaanniit pisussaaffigivarput VSP, tassa inuiaqatigiinni sunniutissat, VVM-ilu, avatangiisinut sunniutissai oqartussani allaffissornikkut akuerineqarpata tusarniaatitsissalluta. Tassa taanna pisussaaffik maleqqissaarparput, inatsisit maleqqissaarlugu ingerlavugut. Taamaammat tusarniaatitsivugut maani. Timingia soorunami coronaqarnerani immaqa iluarisassaanngilaq aamma uagutsinnut. Naalakkersuisunut soorunami pingaaruteqarpoq kikkut tamarmik tusarniaanermut ilaasinnaasut. Taavami sooq tusarniaanissaq attatiinnarniarpisiuk? Inatsisit naapertorlugu pisussaaffigivarput. Tassa inatsisit ataani tamatta sulivugut. Moriusamik tusarniaatitsigatta assigeqqissaarpaa. Coronap nalaani killilersuinerit suli sakkortunerusut Gruppit suli mikinerusut tusarniaatippagut. Takorloorneqarpoq Narsami tusarniaaneq aallartippat katersortarfiup silataani inuit hunnorujunnaassinnaagaluartut katersortarfiup silataani inuppassuit katersuutissasut. Innuttaasut ataatsimiisitsinissaffiusussani taama ikitsigisinnaappata amerlanerpaat peqataatinniarlugit qanoq iliuuseqassavisi? Narsaq eqqarsaatigalugu Qaqortorlumi maannakkut soorunami aaqqissutissanik ujarlernitsinni aalajangiunneqarnikuuvoq tusarniaatitsinermut ataatsimiinnerit marluk ingerlatissagigut. Tassa taakku tassuuna amerlivagut. Kisianni aamma iluatsillugu oqaatigisariaqarpara. Tusarniaanermut tunngatillugu ornigunneq kisimi periarfissaanngilaq. Kinaluunniit tusarniaanermut ilanngukkusuttoq, apeqqutissaqartoq, ernumassutissaqartoq arlaannilluunniit allakkatigut tikilluaqqusaavoq apuussinissaa. Taakku tamaavimmi aamma katersorneqarlutik tusarniaanermut ilanngunneqartussaat. Aa. Tusarniaanermi innuttaasut amerlanerpaat peqataatinneqarsinnaanngippata aatsitassanut inatsimmi paragraf 87 B-mi immikkoortoq 3-mi ima ilaatigut allassimasoqartoq issualaassavara. Tusarniaanermut piffissarititaasoq sivitsorneqassaaq. Tassa tamanut ammasumik tusarniaanermi piffissarititaasup iluani tusarniaanermut atatillugu tamanut ammasumik naammaginartumik ataatsimiisitsinissamut piffissaqarsimanngippat. Periarfissaqarsimanngippat. Innuttaasunut tusarniaanermi maannakkut ataatsimiisitsinissatsinnut inatsit taanna naammaginartumik malippisiuk? Inatsisit naapertorlugu tusarniaaneq sapaatip akunneri arfineq-pingasuusussaapput. Inatsisini allaqqalluni sapaatip akunneri marlunnik sivitsorneqarsinnaasoq. Naalakkersuisunut soorunami corona eqqarsaatigalugu allallumi atuagassat annertummata sapaatip akunneri sisamanik sivitsoreerparput aallaqqaammulli. Taamaammat iliuuseqareerpugut aamma aap inatsisit taanna maleqqissaarlugu ingerlavugut. Qujanaq Jens Frederik tamaani pulaarsinnaagavit. Ilissilu. Sisimiuni politiit 69-inik ukiulik Pauline Kleist suli ujaaraat. Arnartaaq Eichmannip aqqutaanit pisuttoq marlunngornermi kingullermik takuneqarpoq. Politiit arnap qanoq innera ernumassutigigamikku attaveqarfigerusuppaat. Inuit quiminni, pilivimminni, naqqup ataani, umiatsiani allanilu pigisaminni misissuinissaannik kaammattuivigerusuppagut, politikommissæri Karl Jørgen Lennert oqarpoq. Pauline Kleist 150 centimeterit missaannik angissuseqarpoq, nalinginnaasumillu timeqarpoq. Arnaq tuianut takissuseqartunik qaserujuttunik nuiaqarpoq. Ukiorsiummik qernertumik kavaajaqarluni, qernertunillu qarleqarpoq. Sisimiuni politiit inunnik Pauline Kleistimik takunnissimasunik sumiinneranilluunniit ilisimannittunik attaveqarusupput. Politiit oqarasuaammut 70 13 22-mut attavigineqarsinnaapput. Angut inuusuttoq toqutsisimasutut toqutseriarsimasutullu ukiuni qulingiluani pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu ippassaq eqqartuunneqarpoq. Angut inuusuttoq marsip qaammataani 2020-mi arnamik toqutsisimasutut arnamillu allamik toqutseriaraluarsimasutut ukiuni qulingiluani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu Eqqartuussissoqarfik Kujallermi ippassaq eqqartuunneqarpoq. Eqqartuunneqartoq arnap toqutaasup inooqatigisimasaanut 100.000 koruuninik taarsiissasoq aamma aalajangerneqarpoq. Tamatuma saniatigut toqutseriarnermi pinerlineqartumut 20.000 koruuninik taarsigassiisussanngortinneqarluni. Angut toqutsisoq arnamik 62-inik ukiulimmik toqutsinermini 18-inik ukioqarpoq. Uummannami coronavirusimik tunillatsissimasoqartoq paasineqarnerata kingorna angajoqqaarpassuit meeqqatik atuariartortinngilaat. Taakkulu ilagaat ilaqutariit Jensenikkut. Uummannami tuniluuttoqanngitsoq nunatsinni nakorsaanerup oqaatigereeraluaraa ilaqutariit Jensenikkut qitornatik ulloq maannamut angerlarsimatiinnarpaat. Uummannamut coronavirusimik tunillatsissimasumik tikittoqarsimasoq sisamanngormat siuliani tusarlugulu ilaqutariit Jensenikkut meeqqatik angerlarsimaqatigilerpaat. Paaseriarakku aqaguani Tassa ullormi tassani paasinniffissatsinnik coronartoqartoq atuariartortitsinngilanga. Anaanaasormi anerniluttarnini pissutigalugu coronavirusimik tunillatsikkusunngilluinnarpoq. Meeqqama arlaannaalluunniit risikogruppimiinngilaq. Kisianni uanga anerniluttarama. Annerusumik uannut meeqqannullu illersorniarlunga taamani qisuariarnikuuvunga uninngatitsillugu. Ilaqutariit sapaatip akunnera una aallartimmat isumaqatigiipput ernitik marluusut aappaa arfineq-marlunnik ukiulik aappaalu sisamanik ukiulik ataasinngorpat tungaanut angerlarsimatiinnarniarlugit. Uanga aatsaat iluamik paasilluaqqaarlunga qanillisimasaa tunillatsissimannginnersut ataasinngorpat atuariartortitsissuunga. Sisamanngormat siuliani coronaviruseqartoqarneranik nalunaartoqareersorlu maani atuartut 197-iusunit 57-iinnaat atuariartorsimasut atuarfiup pisortaa Tim Arnoldi KNR-imut oqarpoq. Atuartullu 60-it 70-illu missaanniittut ippassaq suli atuariartorsimanngillat. Ullumi tallimanngornermi atuartut amerleriangaarsimanngitsut atuarfiup pisortaata oqaatigaa. De forældrene måske meget naturligt, de valgte at holde børnene hjemme. Angajoqqaat meeqqatik angerlarsimatissallugit aalajangerput, pisumullu nalornigamik taama aalajangernerat immaqa pissusissamisuuginnarpoq. Uummannamimi aatsaat tunillatsissimasoqarpugut. Uummannami coronavirusertumut qanimut attaveqarsimasut tunillatsissimanngitsut misissuititsinerup takutippaa. Uummannamilu tuniluuttoqanngitsoq nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Tamanna imminermini uppernarsaatitut naammannginnersoq Aaqa Jensenimut apeqqutigaarput. Aallaqqaammut tunillatsissimanngitsoq paasillugu taanna annakkuummernaraluarluni, kisianni imaannarsimagami ilumut ullut tulliuttut tunillatsissimannginnerannik takussutissaq soorlu uppernarsaatissaqalissappat ilumut tunillatsissimanatik. Taava iluarnerutissimavara toqqissisimanarinerusarput malillugu angerlarsimaqatigissallugu. Maannalu nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Tassani nunarsuup ilaani coronavirusip tuniluunneranut killiffiit takusaqarfigissavagut. USA-mi coronavirusi tuniluutipiloorpoq. Inuillu 420.000 sinnerlugit covid-19-eqarlutik toqusimasutut nalunaarsorneqareerlutik. Coronavirusillu tuniluunnerata pakkersimaarnissaanut pilersaarut annertooq USA-mi præsidentinngoqqammersup ippassaq saqqummiuppaa. Angallannermut piumasaqaatit sukannernerulissasut Bidenip aamma oqaatigaa. Tassa imaappoq USA-mukartussat coronamut tunillanneqarsimannginnermut pinngitsooratik uppernarsaateqartassapput USA-mullu tikittut angerlarsimaannaqqusaassassallutik. Aamma mittarfeqarfinni angallatinilu ilaasartaatit ilaanni qanermut assiaquteqartalernissamik peqqussuteqalerpoq. Joe Bidenip præsidentitut atuuffeqarnerani ulluni 100-ni siullerni inuit 100 millionit akiuussuserneqarsimanissaat Bidenip allattoqarfiata anguniagaralugu aamma nalunaarutigaa. Tuluit Nunaanni coronavirusi aamma tuniluutipiloorpoq. Tuniluunneralu annikillisarniarlugu malittarisassanik unioqqutitsinermi akiligassiisarnerit annertussusaat qaffanneqalerput. Assersuutigalugu tuluit unioqqutitsillutik illumi festertuniissimasut inuillu 15-it sinneqartut peqataasimappata 6.700 koruunit missaannik akiligassinneqarsinnaalissapput. Aappassaanillu unioqqutitsillutik festeqqissimasut marloriaataanik akiliisinneqartassallutik. Festerumatuullu arlaleriarlutik unioqqutitsisut allaat 53.000 koruunit sinnerlugit akiligassinneqarsinnaalissapput. Nunatsinnili pissutsit nunarsuarmut tamanut sanilliullugit allarluinnaapput. Nunarpummi coronavirusimik napparsimasueruteqqittoq Nunatta Nakorsaaneqarfiata nittartagaani ullumi takuneqarsinnaavoq. Coronavirusertoq kingulleq Uummannami paasineqartoq taamaalilluni peqqissisimavoq. Nunatsinni coronavirusertut 30 maannamut paasineqarnikuupput, tamarmillu peqqissisimalerlutik. Nutaarsiassamik nuannersumik taama naggasiuteqarluta sapaatip akunnera uani Qanorooq kingulleq naaginnariartigu. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.